Abung achang jong seipong ting. Khat na kona hi kahin pat na jong geiya hi kahin simlhah ding, tengle i subject diu toh kitoh a chu khat ilhendoh diu hinte. Gasim pan utin, mun theng a nakijep masang, sem long a nakisem masang, nangin jong, hicheng a hin kalha asei tia naseina ding phat ahung lhun masang, natoh ding chu kitoh in. Aban ga ngai kit utin, kada in mun theng chu hoiya kona hung leng ham tin, keiman tapsah lang kave. Pate ho, na in neipi teng u sulunghang hih un. Tikit le ring e, sulunghang hih un. Nachon nem nau chu amaho anga kilang jo hen. Naloupi nadiu ana e. Aban ga sim beu tin, lam chom chom a i thil na diu ahi. Tampi ga sim khom. Koiman benga polouvin tuibel le belkang len a kop ngai poi. Chusangin khat chu pu hen lang, khat chu tot to le ma din kinep a um jo. Chate ho, chingthei un, nanu sulunghang hih un. Ajo le nangho suhkhel jal in, jan khovah in nungngat in um khang in. I motor in, ei ngansi nau, keihon in langa kana sei ji hi, na jong le chun tong jing tengem, ti chu hi. Abana kamachal jep mo ahile, na in neipi mun theng koma tou teng nai hih in. Ajeh chu, phulou helou a mun theng chu, na chunga hung chu phung jeng thei. Na in neipi chu iti nabol le, alungsai ji am, hibang bang chun bol jing in. Chutile, aphei phung lim le a-anglum a lungmong a nacholdo jing ding ahi. Koi koi hijongle, a in neipi lungsaina jeng bol jing pa chu anunnom kiti ding ahi. Ijeh inem tile ama chu atahsa ngaichat jouse suhbulhit peh a um ding ahi. Achuti lou vangle, chatlo ngamlou a mo jan ha kho ahi ding ahi. Asim beu tin ajona lam. Vo sopi, athu anun lou jeh a iti tanpi an nelou a na um a, nachanga thu panga jan ijat gei kigo nahi. Nang dingin thi tul mong hem so abai joi nom jo. Tijeng le gamsung, khosung, vengsung ho jouse a hi insung jouse u jong chamna lungmon um inte ti hi ajona pen a kakinepna jong kaga phondoh hin. Keima phat man chan chu tante, kakipah e.